Ibá RNC News, aijja 14 tarík Me 2015, bicíbbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Rohingyar sombottir uore oin Arkanor Mogor torfóttun. Mongdur uttore tulatulir Moge zulum gorér Rohingyare. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Goto háliya 13 tarík Me 2015 buidbare Mongdu townor Jame Mosjidor samne ze duan niki accíl, éçe bútotti nouwan duan zoliyóre sái óigiyoi. Ar tinnúa gudam, ar tinnán gór, ze góror mazé femili tákito, ar duiyán gór háli accíl, zinor mazé femili no accíl. Iín beggún zoliyóre sái óigiyoi. Honó jani nuksan no, albotta malor nuksan becá-becí óiye. Hóboror mutabek óile tokoriban 10,000 lakottú aró bec nuksan óiye dé, e hotagán hóbor dóiyaye foóñsar. Ze sombottigín bicí bicí bosór foijjonto mehénnot gorí hamail dé jinis, 1 góndhar bútore furiyóre sái óigiyoi. Ab ziyóttor mazé niki duanot oin dahá giyé, híyottor mazé Minsa Thapu zibá niki asé, fanir gari taráre telifón gorá gil. Telifón gorí baade hítara aiccé, aiyóre tará bout hotón sairé, kessú no goré. Hotón fore zaiyóre tará faní maijjé, faní mariyóre oin ekkána gorí hommikká laiggéra tará abbaró boói giyói. Híyar baade oin aró bicí gorí zottór niki zola cúru óiye, hítara zotó faní mare toto oin aró bec zolodde, e hotán hóbor zanaiyé. Ziyánor zoriya becá-becí nuksan óiye. Ab oin zíin niki laiggé, hóboror mutabek óile oin ín de asé Moge lagaiyé dé e hotagán hóbor guwár zoriya zana zar. Aró e hotá boyan gorédde, ziyóttot musolmanor duan ókkolor mazé zoler, híyottor mazé Mog ókkole miliyóre kúci tali baijjar. Yar baade Borma hókumote elan gorédde, iín hoóde karonottí dóijje dé oin, oinno honókiye lagaiyé dé no, eén hoiyóre ekkán misá elan gorér Borma hókumote. Mongdur uttore Sadula Soror gáth faraiyóre uttore edda fosíme faáror uore ekkán Mogfara asé, ze Mogfaraánor nam Miyaude. Ei Mogfarar uggúa Moge zaiyóre musolmanor zaga uore ekkán bañcá maijjé goi. Ei bañcán mari hoeddin rakí baade moigga híte nizor bañcáre nize zalai di félaiyé. Yar baade elzam lagadde zominor malekoré, ze zagar girós musolman accíl, híte bañcá zalai di félaiyé buli hoiyóre hoekkán zaga matala keis goijjé. Yar baade ekkán dorhás loiyóre militeri foijjonto foóñsé goi. Hóboror mutabek zana zadde militerir éçe ze dorhás loi giíl, dorhás yían fáñçiyóre moiggáre duñrai diyé. Akerkar te Mongdu foijjonto aiyóre musolman iínoré fáñsaibálla buli Mongdur mazé aiyóre keis kúille. Leháza tulatulir atrafor musolman ziín niki asé, hítara becá-becí dhoror zindigi gorér, honottór mazé kiyó hoói no fari. E hotán Alla behétor zane. Étolla buli tulatulir atrafor maincólla dua goríbolla buli dorhásto pec goijjé.